E passei adiante. Noemi hat Geburtstag diese Woche. Wir feiern Geburtstag von die Noemi Ramos, ja, die Frau von Jonatas. Noemi teve aniversário essa semana, nós estamos comemorando então o aniversário dela com os balões aqui. Pô, acho que por enquanto não, melhor. Elas estão bem concentradas ali, então deixa elas concentradas, fazendo atividade. Nós, com esses balões aqui, se você... wenn du das vielleicht ein bisschen hier locker machen kannst. Wir können diese Luftballons aufblasen, okay? Lass uns das tun, wenn du das kannst. Okay, ja, kannst du da hinlegen, danke. Você pode dar uma largada Genau, aí no balão e vamos tentar, se você consegue, pode tentar enchê-lo. Und wichtig, also nicht ein Knot machen, nur aufblasen und so halten, okay? E não dê um nó no final, simplesmente sopre e segure. Okay. So ist okay, genug. Nicht, bis es platzt. So ist gut. Não precisa encher muito para não estourar, assim tá bom. Und jetzt machen wir so. Nee, Entschuldigung, ich habe was vergessen. Desculpa, eu esqueci uma coisa. Lassen wir wieder den Ballon wieder aus, okay? Vamos. Okay. Jetzt, wir können dieses Luftballon, so leer wie er ist, so bewegen. Ne? Du kannst da werfen você vor pode dir. jogar para cima o seu balão Und vazio. du siehst, ne, man kann diesen Luftballon schmeißen, hin und her bewegen und er macht das, was wir wollen. Ne? Also wir werfen hin nach oben, er geht nach oben, wir werfen an die Seite, er geht an die Seite. Wenn wir würden Você pode perceber que esse balão vazio, ele faz o que você quer. Você joga para cima, ele vai para cima. Você joga para o lado, ele vai para o Wenn lado. wir würden den auf den Boden schmeißen, wir würden auf den Boden, aber macht das jetzt nicht. Se você quisesse jogar no chão, ia cair no chão. Sonst mas wird não es precisa schmutzig, fazer wir isso. können das nicht aufblasen. Aber Senão vai ficar sujo e você não vai poder soprar depois. genau, das Bild ist jetzt, dass wir sehen, dieses Luftballon, er folgt unsere Anweisungen sozusagen, oder? Er folgt das, was wir wollen, dass er macht. O que eu quero ilustrar com isso é que dessa forma o balão está seguindo as minhas instruções. Ele faz aquilo que eu quero. Also der Luftballon wird einfach manipuliert. O balão vazio, ele é facilmente manipulado. Der Luftballon hat kein eigene, sozusagen diese Dominio proprio, dieses Selbstbeherrschung. Ja, genau. O balão não tem domínio próprio. Also, jetzt ist der Zeit, wo wir das aufblasen können. Agora nós podemos encher. Okay? Genau. Pronto. Das war, bevor er mit dieser Luft drin war, das war ein Beispiel für eine Person, die zum Beispiel nicht der Heilige Geist hat. Nicht mit dem Heiligen Geist erfüllt ist. Antes, o balão era exemplo de uma pessoa que não estava cheio do Espírito. Die können sich einfach manipuliert werden. Elas podem ser facilmente manipuladas para cá ou para lá. Okay? Aber das Wort Gottes sagt in Galater 5:25, kann man das drucken mit dem Luftballon, Eli? Ja? Galater 5:25. Gálatas 5:25 está escrito: Derjenige, der sich vom Geist geboren wird, ne, da steht in Vers 25, genau, wenn wir nun durch den Geist Gottes das neue Leben haben, so wollen wir es auch in diesem Geist führen. Se vivemos pelo Espírito, andemos também pelo Espírito. Also, wenn wir durch den Geist Gottes erfüllt sind, ne, wie dieser Luftballon, lass uns auch so wandeln.
Isso quer dizer, se nós estamos assim cheios do Espírito, como esse balão aqui, vamos caminhar dessa forma. Okay, wir können uns so vorstellen, dieser Luftballon ist gefüllt mit dem Heiligen Geist. Você pode imaginar Dein Leben erfüllt mit dem Heiligen Geist. esse balão ou sua vida está cheia com o Espírito Jetzt Santo. zählen wir bis 3 und dann wir werden zusammen alle loslassen, okay? E agora nós vamos contar até 3 e vamos juntos todos soltar o balão. 1, 2, dois, 3, três. los! Also für unsere Augen scheint das so, dass die Luftballons so hin und her sich bewegt haben, ohne eine Richtung. Aos nossos olhos parece que esses balões eles se moveram sem uma direção concreta, Aber in Wahrheit sind sie geführt von der Kraft des Luftes, was in innen drin steckt. mas na verdade eles foram dirigidos ou movidos pela força do vento que estava dentro delas. Amen. Und das Wort sagt, wir haben den Heiligen Geist. Du, das Jesus hast, du hast den Heiligen Geist in dir. E a palavra diz que você tem o Espírito Santo em você. Also du und ich, wenn wir vom Heiligen Geist erfüllt sind, Isso significa que se eu e você, se nós estamos cheios do Espírito Santo, wer wird unser Leben führen? quem vai dirigir quem vai mover as nossas vidas? Gott, der Deus. Heilige Geist, O Espírito der Santo, in uns lebt. que vive em nós. Wir werden nicht hin und her getrieben, ne? Nós não podemos ser levados para cá e para Sei lá. es von Gedanken von dieser Welt, Pensamentos, por exemplo, desse mundo, sei es von Menschen, die ungläubig sind. ou por pessoas que não creem em Deus. Aber wenn wir erfüllt mit dem Heiligen Geist, ne, sind, Mas quando estamos cheios do Espírito Santo, werden wir bewegt in die Richtung, wo Gott uns nehmen möchte. Amen. nós somos Das ist- movidos na direção em que Deus quer nos levar. Das ist ein Bild von dem, was wir heute im Wort Gottes schauen werden. E isso é uma ilustração para o que vamos ver hoje na palavra de Deus. Denn wir werden über den Heiligen Geist sehen in der Bibel heute. Porque nós vamos ler sobre o Espírito Amém? Santo na Bíblia hoje. Wir wissen ja, das Wochenende ist ein Wochenende von Fasching, Karneval. Nós sabemos que esse é um fim de semana de carnaval. Und es ist eine Zeit, wo die Leute gehen, um die Lust des Fleisches zu bewilligen. Ne? E é um tempo onde as pessoas vão para satisfazer os desejos da carne. Und das ist ein Moment, wo ich mir Gedanken gemacht habe. E é nesse momento que eu penso em algumas coisas. Denn es ist eine Zeit, wo Menschen hingehen, um sich zu erfüllen, nicht mit den Dingen Gottes, aber von den Dingen dieser Welt. Porque é um momento onde as pessoas vão para se encher não com as coisas de Deus, mas com as coisas do mundo. Und die Bibel spricht darüber in Galater 5, also die Werke des Fleisches und die Werke des Geistes E a Bíblia fala und die sobre Frucht isso des Geistes. no capítulo 5, sobre as obras da carne e o fruto do Espírito. Ne? Das sehen wir zum Beispiel, ne? Die Werke des Fleisches, Por mal exemplo, Vers 18 sehen wir, genau, was unsere Natur, genau, Vers 19, da steht, ne, was die Werke des Fleisches sind. no versículo 19 Das está ist- escrito quais das são as sind obras so- da carne. Ich habe mir gedacht, wie werde ich darüber predigen, wenn die Kinder dabei sind? Das ist ein schweres Thema, ne? Denn es spricht über solche Dinge. E eu estava pensando, como é que eu vou pregar sobre isso quando as crianças estão presentes? Denn es ist tatsächlich so, wenn die Kinder dabei sind, das macht einen Unterschied. Porque quando as crianças estão presentes, faz uma diferença. Obwohl sie da, ne, sich gerade beschäftigen und malen, und, ne, die hören auch zu. Ne? Wir denken, Mesmo sie elas sind estando in einer anderen Welt, tentando, nicht elas immer.
Elas estão vindo, não estão em outro mundo. Und es ist so, dass wir auch weise damit umgehen müssen, wenn wir Kinder dabei haben. Por isso devemos agir de uma forma sábia Wie quando as crianças reagierst estão du zum presentes com Beispiel, wenn du ein Gespräch mit jemandem haben möchtest, der vielleicht nicht so angenehm ist und ein Kind dabei ist? Como você reage quando você quer ter uma conversa assim que talvez não é tão agradável e as crianças estão presentes? Also, wir sollen schon aufpassen und sie schützen. Nós devemos prestar atenção e protegê-los. Die Bibel spricht aber auch, dass wir auch belehren, also lehrt die Kinder auf dem Weg. Mas a Bíblia também fala Gottes. que nós devemos ensinar as crianças no caminho de Deus. Und wir können uns auch erinnern an die Worte Jesu, E podemos também lembrar das palavras de Jesus. als gesagt hat in Matthäus 19, Vers 14 und 15. Quando ele disse em Mateus 19, versículo 14 e 15. Die Jünger haben versucht zu verhindern, dass die Kinder nah zu Jesus kommen. Os discípulos tinham tentado impedir que as crianças se aproximassem de Nein, die Jesus. werden Jesus stören. Ne? Ah, não, elas vão perturbar. Und manchmal denken Jesus. wir auch so, ne? Die Kinder können vielleicht den Gottesdienst stören. E às vezes pensamos assim também, talvez as crianças Wenn não podem atrapalhar o culto. Wenn ein Kind weint, wenn er laut wird oder sowas. Quando a criança ficar falando alto. Aber Jesus sagte das Gegenteil. Verhindert die Kinder nicht, zu mir zu kommen. Mas Jesus diz o oposto disso. Ele fala, olha, não impeça. que as Jesus crianças sagte, venham a mim. lasst doch die Kinder zu mir kommen und hindert sie nicht daran. Disse Jesus, deixem vir as minhas crianças e não as impeçam. Das Reich, das der Himmel regiert, ist ja gerade für solche wie sie bestimmt. Pois o reino do céu pertence aos que são semelhantes a elas. Und was macht dann Jesus? Er legte den Kindern die Hände auf, dann zog er weiter. E o que Jesus faz? Ele impõe a mão sobre elas e vai embora. Die Gegenwart eines Kindes ist erfüllt mit Freude. A presença de uma criança ela é cheia de alegria. Ne? Wenn sie da ist, ne? Quando Dann elas- freuen sich die Familie, ne? Die Gemeinde. Quando elas estão presentes, a família se alegra, a igreja se alegra. Und sogar ein Wunsch eines Kindes kann Herzen bewegen. E mesmo o Wunsch eines Kindes, Ein Bitte, o, eine Bitte. o pedido de uma criança pode mover corações. Ja, wenn ein Kind kommt und dir was bietet, aber ganz süß und ganz schön gesprochen, Quando a wie ein criança Kind halt. vem a você e pede de uma forma bem delicadamente assim, é uma coisa que Es ist etwas mit unserem Herzen was macht. é algo que ele move o nosso coração. Ich kann mich erinnern an der Zeit, wo mein Vater aufgehört hat zu rauchen. Eu me lembro, Also an der Geschichte, was er mir erzählt hat. Denn ich war noch ein kleines Kind. eu ainda era uma criança pequena, mas meu pai me contou a história de quando ele parou de fumar. Das war ein Moment, wo er geraucht hat und ich ihm gesagt habe, Papa, hört auf damit. Era um momento que ele estava fumando e eu falei para ele, pai, para com isso. Ich kann mich nicht erinnern an diesen Tag. Ich wusste vielleicht nicht, warum ich das gesagt habe, aber ich habe ihn das gebeten. Eu não me lembro de ter falado isso, não sei por que eu fiz isso, mas eu pedi para ele. Und sein Herz war so betroffen, dass er an dem Tag, sagt er, hat den ganzen Zigaretten weggeschmissen und dann ab dem Tag aufgehört. E ele ficou tão movido por aquele pedido que naquele dia ele jogou fora todos os cigarros e parou de fumar. Also die Gegenwart eines Kindes kann so sein, so stark beeinflussen. A presença de uma criança pode influenciar dessa Und forma. heute sind sie da bei uns. E hoje elas estão aqui com a Und sie gente. beeinflussen in einer positiven Art und Weise auch diesen Gottesdienst, den wir Gott anbeten. Amen.
E elas influenciam de uma forma positiva também esse culto onde nós estamos aqui. Lass uns immer darüber nachdenken, wie Jesus sich mit den Kindern umgegangen ist. Vamos sempre meditar em como Jesus lidava com as Lass crianças. uns immer sie versuchen, auf diesem Weg des Glaubens zu führen, als Eltern, als Großeltern. Vamos sempre tentar encaminhá-las nesse caminho da fé, como pais ou avós. Und ich habe mir gedacht, wie wichtig das ist, wenn zum Beispiel die Kinder da sind, was es macht mit uns. E eu estava pensando sobre quão importante é quando as crianças estão presentes, o que isso faz com a gente. Und ich habe dann gedacht, wie wichtig es ist, wenn nicht nur ein Kind oder ein Erwachsener, aber wie viel mehr, wie wichtig es ist, wenn der Heilige Geist gegenwärtig ist. E aí eu comecei a pensar quão é importante não apenas como uma criança ou um adulto está presente, mas quão mais importante é quando o Espírito Santo está Denn presente. für uns ist das einfacher zu erkennen, wenn eine Person, die zu sehen ist, da ist. Porque é muito mais fácil para a gente reconhecer uma pessoa visível quando ela está presente. Aber wenn man über den Heiligen Geist spricht und seine Gegenwart, dann haben wir manchmal Schwierigkeiten. Mas quando falamos sobre o Espírito Santo e sua presença, às vezes temos dificuldades. Aber die Bibel sagt, der Heilige Geist ist nicht eine Sache, A Bíblia fala que o Espírito Santo não é uma coisa. aber der Heilige Geist ist auch eine Person. O Espírito Santo também é uma pessoa. Und der Heilige Geist ist hier, E o Espírito Santo está aqui. auch wenn wir ihn nicht sehen und fassen können. Mesmo se nós não podemos vê-lo ou tocá-lo. Der Heilige Geist ist gegenwärtig. O Espírito Santo está presente. Und das ist der uns Kraft schenkt, die Gemeinde Kraft schenkt. Amen. E é Ele que dá força à igreja. Das war der Moment, als die Jünger gebetet haben in Jerusalem und der Heilige Geist kam. Houve um momento em que os discípulos oraram em Jerusalém e o Espírito Santo veio. Und sie haben plötzlich angefangen, mit Mut zu predigen. E de repente começaram a pregar com ousadia e coragem. Und dann das Wort Gottes hat sich verbreitet, weil der Heilige Geist dabei war mit ihnen. E a palavra de Deus se espalhou porque o Espírito Santo estava com Und eles. schaue, das waren Jünger, die mit Jesus unterwegs waren seit ungefähr 3 Jahren. E eram discípulos que andaram com Jesus por cerca de 3 anos. Überleg es dir mal, mit Jesus so in Person dabei zu sein und jeden Tag fast mit ihm zu essen. Imagine você estar em pessoa junto a Jesus e todos os dias, por exemplo, comer com Ele, Unterhalten, zu leben mit ihm jeden Tag und ihn hören, conversar, im ouvir, Gespräch sein. todos os dias. Und trotzdem waren die Jünger nicht in der Lage, Dinge zu machen. Mesmo assim, os discípulos eles não estavam na capacidade de mudar as coisas, de fazer coisas. Aber wenn der Heilige Geist gekommen ist, Mas quando o Espírito Santo veio, haben sie Befähigung bekommen, eles receberam capacitação das zu leben, was Jesus ihnen gelehrt hat. para viver aquilo que Jesus ensinou para eles. Deswegen, ihr Lieben, wenn das so ist, wie wichtig ist es, dass wir verstehen, dass die Gegenwart des Heiligen Geistes etwas Wertvolles ist. Por isso, mostra como é importante que a gente entenda como a presença do Espírito Santo é importante, é preciosa. Amen. Wir sprechen über, also die Bibel spricht über einen dreieinigen Gott, A Bíblia fala sobre über Deus triuno, Gott der Vater. Deus Pai. Also wir beten
zu einem Gott, der ja, existiert und lebendig ist, wahrhaftig ist. Nós oramos para Deus que existe e é vivo. Wir kennen Jesus, Nós der conhecemos auf Jesus, dieser Erde, der Sohn Gottes, der auf dieser Erde gelaufen ist. o Filho de Deus que andou por esse mundo. Und wir haben in Jesus Gott E também gesehen, sich offenbart. vimos Deus em Jesus, ele se revelou. Und wir können nicht vergessen, dass der Heilige Geist derselbe ist. Não podemos esquecer que o Espírito Santo também é o mesmo. Und er ist derjenige, der in dir, in dein Herz lebt und dich füllt, ne? Wie dieses Luftballon sich gefüllt hat. E é ele que vive em seu coração e te enche como o vento naquele balão. Und deswegen ist es wichtig, ihr Lieben, dass wir in solchen Zeiten wie diesen, zum Beispiel in Fasching, Karneval, Por isso é importante que em tempos como esse, como no Carnaval, wo Menschen auf dieser Welt etwas suchen und versuchen, sich zu fühlen mit den Dingen dieser Welt. onde as pessoas estão procurando se encher com algo nesse mundo. Sie suchen Freude. Eles estão procurando Sie alegria. suchen eine wahre Liebe, Eles estão procurando um amor eine verdadeiro, wahre Sinn des Lebens. sentido verdadeiro para a vida. Jeder von uns braucht das und sucht das. Cada de nós Und ihr precisa disso Lieben, e wir procura haben isso. aber gefunden Mas in nós encontramos Jesus, em Jesus, in Gott em Deus, und in Heiligen Geist. no Amen. Espírito Santo. Und die Bibel sagt, wir sollen uns ernähren und fühlen lassen. E a Bíblia fala que nós nos devemos nos alimentar e nos deixar ser cheios. Deswegen ist es wichtig, der Heilige Geist, also lass uns mehr über den Heiligen Geist sehen, der Bibel. Vamos ver mais sobre o Espírito Santo na Bíblia. Punkt 1, Heiliger Geist ist eine Person, nicht eine Sache. O primeiro ponto é o Espírito Santo é uma pessoa, não uma coisa. In Johannes 14,16 steht zum Beispiel, Em João 14,16 está escrito, por ich exemplo, werde den Vater bitten, dass er euch an meine Stelle einen anderen Beistand gibt, der für immer bei euch bleibt. e eu pedirei ao Pai e ele lhes dará outro conselheiro para estar com vocês para sempre. Er ist jemand, der gekommen ist, um dir zu helfen. Brauchst du Hilfe? Der Heilige Geist ist da. Ele é alguém que veio para te ajudar. Se você precisa de ajuda, o Espírito Santo está aí. Der Heilige Geist, bekannt auch als der Parakletos in der Bibel. O Espírito Santo também é conhecido como Ich habe Paracletos. schon na gehört, Bíblia. es gibt ein Medikament, Parakletamol. Já ouvi falar de um remédio chamado Paracletamol. Das ist, nein, gibt's nicht. Não, Spaß. tô só brincando. Não existe não, tô brincando. Aber das ist der Medikament für die Seele, für das Herz, der Heilige Geist. Mas esse é o medicamento para a alma, para o coração, que é o Heilige Espírito Geist, Santo. der eine Person da ist, um dich zu begleiten É a auf pessoa deinem Weg in dieser Welt. que está aqui para te acompanhar no seu caminho. Und er hat wie eine Person eine Mentalität, der Heilige Geist E como uma pessoa, ele tem uma mentalidade. hat, die Bibel spricht darüber in Römer 8, 27. A Bíblia fala sobre isso no livro de Romanos, capítulo 27. Ne, der Heilige Geist, er hat Emotionen, er hat diese Willen und hat eine Mentalität. Zum Beispiel hier in Römer 8, 27 steht, und Gott, der die Herzen erforscht, er weiß, was der Geist damit sagen will. Denn der Geist tritt für die Heiligen so ein, wie es vor Gott angebracht ist. E aquele que sonda os corações conhece a intenção do Espírito, porque o Espírito intercede pelos santos de acordo com a vontade de Deus. Der Heilige Geist tritt für uns ein.
O Espírito intercede. Ist da, für uns zu bitten. Ne? Ele está lá para pedir por nós. Also, weiß, was wir gerade leben. Weiß von unseren Bedürfnissen. Ele sabe o que estamos passando, ele sabe as nossas necessidades. Und hat auch Emotionen. In Epheserbrief 4,30 Ele também tem emoções. Em Efésios capítulo 4, steht geschrieben, so kränkt ihr den Heiligen Geist. versículo 30. Wisst ihr? Habt ihr das gewusst, dass wir den Heiligen Geist Está escrito, não entristeçam o Espírito Santo de Deus. Vocês sabiam que nós podemos entristecer? kränken können, ne, auf Deutsch? Den Gott euch als Siegel aufgeprägt hat und der euch die volle Erlösung garantiert. Com o qual vocês foram selados para o dia da redenção. Und ich erinnere mich wieder an ein Bild, wo es Streit gibt in einer Familie. E eu me lembro mais uma vez de uma ilustração onde há uma briga ou Sie conflito können na sich família. nicht einigen über eine Sache. Eles não conseguem Und se dann concordar fängt com der uma Mann coisa. zu schreien und auch die Frau und es E wird chaotisch. o homem começa a gritar, a mulher também, e começa um grande caos. Und es gibt sogar, in manchen Situationen Schlägerei. E em algumas situações tem até um quebra-quebra. Genau, sehr schön übersetzt. Und dann ist ein Kind da und sieht das alles, was es geschieht in ihrer Familie. Rei está lá e vê o que está acontecendo nessa família. Ein Kind. Ah, desculpa. Ein König. Vielleicht in der Familie gibt es auch einen König da. Pode acontecer. Não, tem uma criança e ele vê a discussão. Und sie wird berührt davon und fängt an zu weinen, wird traurig von das, was er sieht und sagt, bitte hört auf damit. E a criança vê e se entristece com aquela situação e fala, por favor, parem com isso. Ihr Lieben, das ist ein Bild, was mir sehr bewegt, wenn ich in der Lage sein würde und dieses Kind sehen würde, der weint, weil ich ihn sozusagen traurig mache. E é uma situação que me move bastante quando eu imagino uma criança triste pedindo isso e eu sabendo que fui eu que fiz que aquela criança ficasse daquela forma. Und jetzt lass uns mal vorstellen, wenn wir das mit dem Heiligen Geist auch machen können. Ihn traurig lassen für die Dinge, schlechte Dinge, die wir machen. Você consegue imaginar que isso também pode acontecer com o Espírito Santo, que nós podemos entristecê-lo por coisas ruins que estamos fazendo? Wir denken ja, okay, Gott ist unbesiegbar. E nós pensamos, Deus, ele é invencível. Ist vollmächtig. Ele é todo poderoso. Aber guck mal, die Bibel sagt auch, dass der Herr auch sensibel für das, was wir tun, ist. Mas a Bíblia fala que o Senhor também é sensível para aquilo que nós traurig, fazemos. wenn er sieht, wenn seine Kinder sündigen. Ele se entristece quando seus filhos pecam. Also, wenn wir Platz lassen für die Werke des Fleisches. Quando damos lugar às obras da carne. Galatas 5:19. Wir können das hier strahlen. Ich werde es nicht vorlesen. Gálatas 5:19. Also, ich werde es jetzt nicht vorlesen vor den Kindern. Aber das sind Dinge, die ihr könnt schon, ja, die schon lesen können. Aber ja, das ist nur, damit ihr versteht, was ich aussage, weißt du. Und ich will auch nicht vergleichen, dass der Heilige Geist ein Kind ist. Eu não estou comparando e dizendo que o Espírito Santo é uma criança. Der Heilige Geist ist Gott. O Espírito Santo é Deus.
Ich möchte nur versuchen, dass wir es verstehen. Also wenn wir so bewegt werden durch eine Reaktion eines Kindes, wie viel mehr sollten wir auch reagieren über die Reaktion Gottes? Eu só quero que vocês compreendam, se nós nos sentimos movidos assim pela reação de uma criança, quão mais nos devemos nos sentir pela reação do próprio Deus. Denn wenn du Jesus nachfolgst, dann sagst du mit deinem Leben, ich liebe Gott, ich liebe Jesus. Porque quando você segue a Jesus, você está dizendo com sua vida que você ama Deus. Und wenn du e ama jemanden Jesus. liebst, dann es wird auch dein Herz wird so schwer treffen, wenn du ihn siehst, dass er traurig wird, Se você realmente o ama, wenn du. deveria também mover o sündigst. seu coração quando você o entristece. Und das ist das, was auch diese Stelle uns sagen möchte, ihr Lieben. Wir sollen leben, ein Leben, der bewegt wird vom Heiligen Geist. E é isso que eu queria dizer nessa passagem. Nós devemos viver uma vida que é movida pelo Espírito Santo. Also ein Leben, der so berührt ist, der so erfüllt ist vom Heiligen Geist. Que ela é tocada e cheia pelo Espírito Santo. Und das können wir, wenn wir die Liebe Gottes verstehen. E nós podemos fazer isso quando compreendemos o amor de Deus. Wenn wir die Gnade Gottes verstehen. Quando compreendemos a graça Dass de er Deus. seinen Sohn, einzigen Sohn gegeben hat, um für uns zu sterben. Que Ele deu o seu único filho para morrer por nós. Sein Blut zu vergossen in unserem Platz, damit wir das ewige Leben erreichen können. Derramou o seu sangue em nosso lugar para que possamos ter a vida eterna. Wir sehen Liebe, wenn wir auf das Kreuz schauen von Jesu. Nós vemos amor quando olhamos para a cruz de Cristo. Und in Titus, Entschuldigung, ich habe vergessen, diese Bibelstelle dir zu sagen, Eli, aber in Titus, Capítulo 2, Titus 2, 11 bis 12. Tito 2, 11 a 22. Vers 11 bis 12 steht, dass die Gnade, A 12. 11 a 12. die Gnade Gottes ist sichtbar und allen Menschen die Rettung bringt. Porque a graça de Deus se manifestou salvadora a todos os homens. Und das erzieht uns, also mich und dich, Kinder Gottes, das erzieht uns, die Gottlosigkeit und die weltlichen Begierden zu verleugnen. Ele nos ensina a renunciar à impiedade e às paixões mundanas. Wie schaffe ich es, nicht in Faschings zu gehen? Como é que eu Fest. consigo não ir para o carnaval? Wie schaffe ich nicht in eine Party zu gehen, mich zu betrunken? Como é que eu consigo não ir a uma festa e me Wie embebedar? schaffe ich es nicht, mit Wut mit anderen zu sprechen? Como é que eu consigo não falar com ira com os outros? Und so weiter und so fort. Wie schaffen wir das? Indem wir begreifen die Gnade unseres Herrn. Como é que conseguimos isso? Quando nós conseguimos compreender a graça do nosso Deus. Und wie begreifen wir das? Wie erfüllen wir uns damit? Como é que nós podemos compreender? Como é que podemos nos encher disso? Wenn wir über die Liebe des Herrn, wenn wir über das Evangelium hören, und das ist das, was du jetzt gerade tust. Quando nós ouvimos sobre o amor de Deus, sobre o Evangelho, e é isso que você está fazendo Du nesse hörst instante. gerade das Wort Gottes. Você está ouvindo a palavra de Und Deus. das Wort Gottes hat Kraft, dein Herz zu verändern. A palavra de Deus tem poder para Das transformar nicht seu meine coração. Worte, sondern Worte Gottes. Não as minhas palavras, mas as palavras de Deus. Das ist sein Plan gewesen, dass er seinen Sohn schickt und für mich und für dich zu sterben. Foi o seu plano de enviar o seu filho para morrer por mim e por você. Und jeder, der an dieses Opfer glaubt, wird nicht verloren gehen, wird nicht sterben, sondern ewiges Leben bekommen. E todo aquele que crê nessa palavra
ele não irá perecer, mas terá vida eterna. Das sind gute Nachrichten. Du bist durch Jesus errettet von dem Tod. E essas são boas notícias. Você foi salvo da morte por Jesus Cristo. Der Tod hat keine Kraft mehr über diejenigen, die in Jesus Christus sind. A morte não tem mais poder sobre aqueles que estão em Jesus Cristo. Das ist der Werk des Heiligen Geistes auch. E essa é a obra do Espírito Santo também. Der Heilige Geist ist Gott, wie gesagt. O Espírito Santo é Deus, como foi dito. In der Schöpfung, in 1. Mose lesen wir, 1. Mose Kapitel 1, Gênesis 1, ersten 2 Versen. os primeiros 2 Als versículos. Gott geschöpft hat, da war der Heilige Geist auch dabei. Quando Deus criou, fez a sua criação, o Espírito Santo estava presente. Im Anfang schuf Gott Himmel und Erde, die Erde war formlos und leer. Finsternis lag über der Tiefe und der Geist Gottes schwebte über dem wogenden Wasser. No princípio, Deus criou os céus e a terra. Era a terra sem forma e vazia, trevas cobriam a face do abismo, e o Espírito de Deus se Der movia Geist sobre a Gottes, face das der in águas. dir lebt, war von Anfang an da. O Espírito Santo que vive em você estava lá desde o princípio. Und er war auch in der Schöpfung, als er uns geschaffen hat, E ele dabei. também estava presente na criação quando Deus nos Der criou. Heilige Geist, mach das jetzt so mit deiner Hand hier auf deinen. Der Heilige Geist, der in dir lebt, er war da. Auch als er die Menschen geschafft hat, in Versen 26 und 27, O Espírito Santo que vive em nós, ele também estava presente quando Deus criou. da steht, Gott Homem. sprach, lasst uns Menschen machen als Abbild von uns. Então disse Deus, façamos o homem à nossa imagem. Also, das war diese Einheit auch in Plural, ne? Wir, ne? Vater, Sohn und Heiliger Geist. E havia essa unidade aí no plural, quando ele fala façamos, nós, Pai, Filho e Espírito Santo. Das ist manchmal ein bisschen schwer zu verstehen. Wie kann sein, dass Gott eins ist, aber doch in drei Personen sich offenbart? Às vezes é um pouco difícil de entender como é que pode ser que Deus é um, mas se manifesta em três Das ist pessoas. ein Mysterium, Isso é um mistério. dass wir erst in der Ewigkeit, vielleicht werden wir das in der Ewigkeit mit Gott verstehen. Que talvez vamos entender quando estivermos na eternidade com Deus. Nicht alle Dinge wurden offenbart, ne? in Klarheit. Nem tudo foi revelado com clareza. Aber unser Gott ist 3 in 1. Mas o nosso Deus é 3 em 1. Und er ist der Heilige Geist. Gott ist, also der Heilige Geist ist Gott. E o Espírito Santo é Es Deus. sind Dinge, die unser Verstand übersteigen. São coisas que ultrapassam o nosso entendimento. Aber er ist da und er versteht dich und er hört dich. Mas Ele está aqui e Ele te entende e Ele te escuta. Und er ist heilig, also der Heilige Geist ist. E Ele é santo. In Apostelgeschichte 5, 4 bis 3. Em Atos 5, capítulo 4 a 3. Ist diese Geschichte über Ananias und Sapphira. Falei certo? Apostelgeschichte 5, 3 bis 4. 3 a 4. Das ist diese Geschichte von Ananias und Sapphira, als sie gelogen haben über das Geld, was sie zu der Gemeinde gegeben É a haben. história de Ananias e Safira, qual eles
mentiram sobre a quantidade, sobre o valor que eles estavam doando à igreja. Als sie gelogen haben gegenüber dem Heiligen Geist, was ist dann passiert? Sie fielen auf den Boden und waren tot vor der ganzen Gemeinde. Quando eles mentiram ao Espírito Santo, eles caíram imediatamente mortos diante da igreja. Das ist Neues Testament. Isso no Novo Testamento. Also ich würde da in dieser Gemeinde nicht lügen. Eu não mentiria nessa igreja. In keiner Gemeinde, ne? Em nenhuma Heute. igreja. Aber der Fakt hier in dieser Stelle war, dass sie nicht in erster Linie Menschen gegenüber gelogen haben, E o fato é que aqui eles não estavam em primeira linha, Wenn du- não estavam mentindo para pessoas, aber sie haben Gott angelogen. estavam mentindo para Deus. Wenn du diese Stelle nicht kennst oder sich nicht erinnerst, liest das auch zu Hause. Se você não conhece Apostelgeschichte 5. Se você não conhece essa passagem ou não se lembra, leia na sua casa sobre isso, em Atos capítulo 5. Der Heilige Geist ist Gott und so heilig. O Espírito Santo é Deus. Und E das ele ist é tão das santo. Schönste, denn er will auch in uns und er wohnt auch in uns, die so unperfekt sind. E isso é tão belo que ele habita em nós, que somos Und imperfeitos. das ist die nächste Eigenschaft, worüber wir in der Bibel sehen können. E isso é a próxima característica que Der podemos ver na Heilige Bíblia. Geist liebt uns so sehr, er will uns nicht so lassen, wie wir sind. Ele nos ama tanto que ele não quer nos deixar como estamos. Wir haben einen Gott, wir haben gesungen darüber, ein Gott, der wie ein Schäfer ist, ein Pastor ist, ne, der nach seinen einzigen Schafe geht. Nós cantamos sobre isso. Nós temos um Deus que é como pastor que vai para aquela ovelha Er perdida. liebt uns so sehr und er will, dass wir bei ihm sind. Ele nos ama tanto que ele nos quer próximo a ele. Und die Bibel sagt, er lebt in uns durch den Heiligen Geist. E ele habita em nós através do Espírito Santo, diz a palavra. Denn er möchte uns verändern. Ele quer nos transformar. Willst du mit dem Heiligen Geist gehen, sich bewegen lassen? Você quer ir com o Espírito Santo, se deixar mover por ele? Das ist ein Weg der Veränderung für dein Leben. Isso é um caminho de mudança Der para Heilige sua Geist vida. ist nicht eine Person, die für ihn egal ist, wie es dir geht. Para o Espírito Santo não é Er indiferente ist como você dein está. bester Freund. Ele é seu melhor Er amigo. ist dein Helfer. Ele é o seu ajudador. Und er will, dass du manche Dinge in dein Leben veränderst. E ele quer que você mude certas coisas na sua vida. Und das wird manchmal wehtun. E às vezes isso pode doer. Aber wenn der Heilige Geist spricht, höre auf ihn. Mas quando o Espírito Santo fala, escuta o que ele Lass tem a falar. dich von ihm erfüllen. Deixe-se encher por ele. Amen. Das ist auch eine Art und Weise, sich Erfahrungen mit dem Heiligen Geist zu machen. Isso também é uma forma de criar experiências com o Espírito Santo. Auf ihn hören und gehorsam sein. Ouvi-lo e obedecer. Und dann danach wirst du die Ergebnisse, die Erfahrungen haben von dem Heiligen Geist in deinem Leben. E depois você vai ver os resultados Weil disso na sua manchmal vida. ist das so, dass wir sofort einen Wunder oder eine Erfahrung mit dem Heiligen Geist haben möchten. Às vezes acontece que nós queremos imediatamente ter uma Wir experiência com o gehen in Espírito den Santo. Gottesdienst und sagen, Herr, ich will heute und jetzt eine Erfahrung mit dir haben. Nós vamos no culto e falamos, Senhor, eu quero aqui agora uma Die experiência Kraft contigo. deines Heiligen Geistes soll über mich kommen und es soll etwas geschehen. O poder do teu Espírito deve vir sobre mim Dann e algo kommst du deve in den acontecer. Gottesdienst, du singst und du betest und du hörst das Wort Gottes. E você vem ao culto, e você canta e ora, e escuta a palavra de Deus. Vielleicht hast du aber
diese Erwartung nicht erfüllt, dass der Boden, ne, vibriert Mas und talvez, Feuer fällt vom Himmel herab. talvez você não cumpriu as suas expectativas de o chão tremer ou fogo cair dos céus. Der Gottesdienst war irgendwie heute sehr lauwarm. E você fala, olha, o culto hoje foi bem morno. Aber, ihr Lieben, wenn wir hören auf das Wort des Heiligen Geistes, Mas, queridos, se nós escutamos o falar do Espírito Santo, dass sagt, dass wir zum Beispiel nicht mit demselben Herzen agieren sollen gegenüber unseren Feinden. e ele, por exemplo, nos diz que nós não devemos agir com o mesmo coração diante dos nossos inimigos, Dass wir aber Liebe weitergeben, Vergeben weitergeben. que nós devemos, no lugar disso, dar amor e perdão. Wenn jemand uns bittet, dein Mantel zu geben oder gib auch, ne, mehr als erwartet hat. Se alguém pede para você o seu manto, você dê também, dê a ele mais do Jesus que hat ele uns so espera. viele Dinge schon beigebracht durch sein Wort. Jesus já nos ensinou tantas coisas através da sua palavra. Und hier in dieser Stelle sagt er, wir sollen die Frucht des Heiligen Geistes in uns haben. E aqui nessa passagem ele nos diz que nós devemos ter em nós o fruto do Espírito Und jetzt Santo. zurück für Galater 5, jetzt nicht mehr Vers 19, aber danach. E agora vamos voltar para Gálatas 5, Denn não die mais do versículo Frucht 19. Des Heiligen Geistes sind in Vers 20, 21. nein, noch nicht, 21, Também não. nein, noch nicht, 22, ja. Die Frucht, der die Geister wachsen lässt, ist Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit, Güte, Treue. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade. Ihr Lieben, manchmal versuchen wir das erstmal zu fühlen, um zu lieben. Queridos, às vezes Zu fühlen, um geduldig zu sein. nós esperamos sentir primeiro para amar, ou sentir primeiro para termos paciência. Aber wer im Geist wandelt, Mas quem anda no Espírito agiert auch nach dem Frucht des Geistes. age também de acordo com o fruto do Espírito. Und wenn wir agieren nach der Frucht des Geistes, was schon in uns ist, E quando agimos de acordo com o fruto do Espírito que já está em nós, Jesus, hat schon den Preis bezahlt, auch damit wir den Geist Gottes empfangen können. e Jesus já pagou esse preço para que possamos receber o Und hat Espírito. gesagt, ich muss gehen. Ne? Musste auch zum Vater wieder gehen, damit der Heilige Geist kommt. E ele falou, olha, eu preciso ir para que o Espírito Santo venha. Dann lass uns einen Schritt der Liebe geben. Also das ist diese Frucht des Geistes. Ne? Ein Schritt der Sanftmut, der Selbstbeherrschung. Vamos dar um passo de amor, um passo de mansidão ou de domínio próprio. Denn der Heilige Geist lebt in dir. Pois o in mir. Espírito Santo vive em você. Es sei denn, du hast diesen Glaube noch nicht E se você ainda não tem essa fé in Jesus em Christus, Jesus Cristo, an Gott und den Heiligen Geist, dass er hier ist und dass er
dir ein neues Leben geben möchte. Em Deus, no Espírito Santo, que Ele está em você e que quer te dar uma nova vida. Wenn du diesen Glaube noch nicht hast, Se você ainda não tem essa fé, bitte Gott darum. peça a Deus. Wenn du diesen Glauben haben möchtest und diese Worte hörst, Se você quer ter essa fé e está ouvindo essa mensagem, es ist ein Geschenk, ihr Lieben, den Heiligen Geist zu haben. é um presente ter o Espírito. In 1. Korinther 6, 19 bis 20 Em 1 Coríntios 6, spricht auch darüber, dass wir 19, Tempel 20. des Heiligen Geistes sind. Está escrito que nós somos templos do Espírito Santo. Ah, okay. Erster Korinther 6, 19 bis 20. 1 Coríntios 6, 19 a 20. Genau. 1. Coríntios 6, 19 a 20. Genau, du kannst vorlesen. Ja? Acaso não sabem que o corpo de vocês é templo do Espírito Santo que está em vocês, o qual receberam de Deus? Vocês não são de vocês mesmos, foram comprados por um preço. Portanto, glorifiquem a Deus com o corpo de vocês. Auf Deutsch, ich habe das. Wer auf Deutsch hat jemand das auf Deutsch? Alguém tem essa passagem em alemão? Es ist manchmal gut, dass die Technik nicht funktioniert, dann können wir uns. Às vezes é bom quando Ja, a técnica não funciona, que a gente jetzt habe ich precisa auch gefunden, danke, danke. se movimentar um pouco e agir um pouco. Da steht, wisst ihr denn nicht, dass eure Körper ein Tempel des Heiligen Geistes ist, der in euch wohnt und den ihr vor Gott bekommen habt? Ist euch nicht klar, dass ihr euch nicht selbst gehört, denn ihr seid für ein Lösegeld gekauft worden? Macht also Gott mit eurem Körper Ehre. Es steht nicht in ein Zukunftsgeschehnis. Ihr werdet Tempel des Heiligen Geistes. Isso não está escrito aí numa forma futura, vocês serão o templo do Espírito Santo. Sondern wir sind. Está escrito, nós somos. Denn wie gesagt, im Vers 20, es würde mit einem Lösegeld, für ein Lösegeld gekauft. Das Blut von Jesu hat mein Körper, dieser Körper hier, gekauft mit sein eigenes Leben. E como está escrito no versículo 20, nós somos comprados por um preço, o nosso corpo. Genau. Also wie im Alten Testament dieser Tempel gab, wo die Gegenwart Gottes da war. Como no Antigo Testamento havia um templo onde a presença de Deus estava. Diese Tempel jetzt sind du und ich. Esse templo hoje somos nós, eu e você.
Und auch in diesem Kontext hier spricht die Bibel über die Werke des Fleisches. E também nesse contexto a Bíblia fala sobre as obras da carne. Aber wenn wir Jesu Nachfolger sind und den Heiligen Geist in uns haben, ihr Lieben, Mas se somos seguidores de Cristo e temos o Espírito em nós, wir können nicht zum Beispiel sexuellen Handlungen haben mit jemandem, dem wir nicht verheiratet sind, zum Beispiel, das sagt die Bibel. não podemos ter relações sexuais com pessoas fora do Denn casamento, wenn como wir diz a Bíblia. da reingehen als Christen, nehmen wir auch den Heiligen Geist mit. E se fazemos isso como cristãos, estamos levando o Espírito conosco. Also, er ist in dir, oder? Ele está Er em lebt você. in dir. Ele vive em você. Du kannst nicht einfach sagen, Heiliger Geist, jetzt warte einen kurzen Moment, ich werde hier meine Sachen machen. Schließ den Augen bitte. Você não pode Oder dizer, Espírito Santo, mach die Ohren zu. segura aí, eu vou fazer minhas coisas, fecha os olhos e os ouvidos, e depois eu volto. Er ist dabei. Ele está lá. Egal wo du hingehst. Não importa onde você Egal in vai. welchen Raum du hineintrittst. Não importa em Mit que quarto você vai. Welchen Person du da reingehst. Ou com que pessoa. Was du dort machst. Als Christ nimmst du den Heiligen Geist mit. O que é que você faça como cristão? Du Você leva o nimmst Espírito com você. sozusagen, ich stelle jetzt dir mal vor, ein kleines Kind mit. Und das Kind da sieht alles, was du tust. Você leva uma criança, por assim dizer, com você e aquela criança está vendo tudo. Furchtbar, oder? Wenn wir das tun würden, ein kleines Kind hineinnehmen zu einem Zimmer, ein Schlafzimmer oder zu der Toilette oder zu dieser Party, da wo wir manchmal eingeladen werden. Furchtbar? Entschuldigung. Furchtbar? Terrível, né? Terrível. Terrível, né? Se você levasse uma criança para esses lugares, para o quarto, para o banheiro, para uma festa Furchtbar, dessas. oder? Terrível Isso é pensarmos terrível. nisso. Levar uma criança para um lugar onde eu estarei indo pecar conscientemente. Levar a criança a um lugar onde eu estarei indo pecar. Ah, você fala português. Entschuldigung. Wir lachen und ich lache auch. Aber wenn wir denken, das ist traurig. Nós estamos rindo, mas se Das pensamos nisso, isso é algo sollte triste. uns auch traurig machen, wenn wir sündigen. E deveria nos Nicht entristecer nur quando der pecamos. Heilige Geist, Não aber pelo auch Espírito Santo. wir sollten auch leiden, wenn wir sündigen. Nós também deveríamos lamentar Und quando das ist pecamos. jetzt die Sache, ihr Lieben. Ich sage das hier vorne nicht, um zu verurteilen, denn ich bin auch einer von der Gemeinde. Ich bin auch eine Schafe. Eu não estou falando isso para condenar, porque eu também sou uma ovelha aqui nessa igreja. Jesus ist gekommen, nicht um zu verurteilen, aber zu retten. Jesus não veio para condenar, mas Und para Gott sei salvar. Dank, wir leben in der Zeit der Gnade. E graças a Deus nós vivemos num tempo de Und graça. es ist die Möglichkeit da, dass du das jetzt anerkennst vor Gott, deine Sünde, und sagst, Gott, vergib mir meine Sünde. E você tem agora a oportunidade, diante de Deus, de reconhecer o seu pecado e falar, Deus, perdoa-me pelo meu Vergib mir, pecado. dass ich dir traurig mache. Perdoa-me por ter te entristecido. Vergib mir, dass ich meinen Körper so behandle, als wäre es mein eigenes Körper und nicht deines. Perdoa se eu estou lidando com o meu corpo como se ele fosse meu corpo e não Vergib teu. mir für die Dinge, die aus meinem Mund herausgehen, als ob ich der Herr meines Lebens wäre und nicht du, Herr. Perdoa pelas coisas que saem da minha boca como se eu fosse Senhor da minha vida. Wisst ihr, ihr Lieben, não- wenn du dieses Gebet tust mit deinem Herz, wir haben einen Gott, der bereit ist zu vergeben. E querido, se você faz essa oração de coração, nós temos um Deus que Und está pronto a er ist perdoar. hier, um diese Liebe über dir zu gießen. Ele está aqui para derramar do seu Du amor sollst sobre einfach você. seine Liebe bekommen. Você deve apenas receber do seu amor. Vergebung heißt Liebe erfahren. Perdão significa experimentar desse amor.
Der Heilige Geist lebt in uns. O Espírito Santo vive em nós. Und wisst ihr, zum Abschließen, E para concluir, in Römer 8, Vers 11 em Romanos 8, versículo 11, steht, dass diese Kraft, was in dem Heiligen Geist ist in uns. está escrito Und- que o poder do Espírito Santo está em nós. Und da steht, Apostel Paulus schreibt ganz gewiss, denn er hat eine Erfahrung mit dem Heiligen Geist gehabt. Er hat den Heiligen Geist als sein Freund gehabt. Ele tinha o Espírito Santo como um amigo. Wenn nun der Geist von dem in euch wohnt, der Jesus aus dem Tod auferweckt hat, dann wird er durch den Geist, der in euch wohnt, auch euren sterblichen Körper lebendig machen, eben weil er Christus aus den Toten auferweckt hat. E se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos habita em vocês, aquele que ressuscitou a Cristo dentre os mortos também dará a vida a seus corpos mortais, por meio do seu Espírito que habita em vocês. Lass uns das nochmal zusammen lesen. Hier. Vamos ler novamente juntos? Saúde. Vers 11. Lass uns auf Deutsch zusammenlesen. Vamos ler juntos em alemão? Wenn nun der Geist von dem in euch wohnt, der Jesus aus den Toten auferweckt hat, dann wird er durch den Geist, der in euch wohnt, auch euren sterblichen Körper lebendig machen, eben weil er Christus aus den Toten auferweckt hat. Vamos ler em português? E se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos habita em vocês, aquele que ressuscitou a Cristo dentre os mortos também dará vida a seus corpos mortais por meio do seu Espírito que habita em vocês. Aleluia, aleluia. Herr, wir stehen hier in deiner Gegenwart. Senhor, nós estamos aqui em Tua presença Wir beten im Namen Jesus. e pedimos no nome de Jesus. Und gewiss auch, Heiliger Geist, du bist hier in uns. E certo que Tu, Espírito Santo, está também em nós. Danke für dieses Wort. Obrigado por essa palavra. Danke, dein Wort ist lebendig und gibt uns Kraft, Obrigado, a Tua palavra é viva e nos dá poder, força, gibt uns Selbstbeherrschung. nos dá domínio próprio. Dein Wort gibt uns von deiner Mentalität, Tua palavra nos dá da Tua mentalidade, von deinen Gefühlen, Herr. dos Teus sentimentos. Herr, dein Wort, Herr, ist wie dieses Schwert, der so scharf ist und in unser Herz kommt und uns verändert, Herr, für immer, Herr. Tua palavra é como uma espada afiada que encontra o nosso coração e nos transforma. Herr, wir sind hier vor deiner Gegenwart Senhor, nós estamos aqui diante da Tua presença und bitten dich um Vergebung. e te pedimos por perdão Herr, wo wir von dir vergessen haben. quando nós esquecemos de Ti. Herr, wo wir vergessen haben, dass du gegenwärtig bist. Por Hier. quando esquecemos que Tu és um Deus Und presente wir Dinge gemacht oder getan oder gesagt haben, was, Herr, dir nicht gefallen, Herr. e fizemos coisas ou pensamos ou falamos que não Te agradaram. Vergib du uns, Herr. Perdoa-nos. Vergib du uns, weil, Herr, wir manchmal so egal agieren, Herr. E perdoa-nos porque muitas vezes, algumas vezes nós agimos com indiferença. Wir wollen, Herr, dein Wille tun. Nós queremos fazer a Tua vontade.
Heiliger Geist, danke für deine Hilfe. Espírito Santo, obrigado pela tua Wir ajuda. bitten dich, helfe uns dabei auf diesem Weg. Nós te pedimos, ajuda-nos nesse caminho. Und hier vor dir, Herr, wollen wir sagen, wir lieben dich und wir wollen deine Lehre auch folgen und gehorsam sein. E diante de ti nós queremos dizer que nós te amamos e queremos seguir teus ensinamentos. Gib uns auch diese Sensibilität, Dá-nos dessa sensibilidade, Senhor. ein Herz wie deins zu haben, De ter coração como o teu. sich zu freuen in den Dingen, die dich Freude bringen, Herr. Nos alegrar nas coisas que te Und trazem alegria. einfach, Herr, keine Freude haben an den Dingen, die nicht von dir kommen, Herr. E não termos alegria nas coisas que não vêm de ti. Herr, dass wir, Herr, auch sensibel werden und mit Gehorsamkeit Schritt für Schritt dir nachfolgen, jeden Tag. Possamos ser sensíveis e ser obedientes, seguir a ti passo a passo, dia a dia. Danke, Herr, für deine Liebe, Obrigado, Senhor, pelo teu amor, für die Liebe des Kreuzes, pelo amor da cruz, dass du für uns, Jesus, gestorben bist. que tu morreste por Dass nós, du für uns dein kostbaren Blut vergossen derramaste hast. teu sangue precioso por nós, Dass du uns, Herr, den Preis bezahlt hast, damit wir leben können. que tu pagaste o preço para que podamos viver. Danke, Herr. Dass Obrigado, Senhor. wir bitten, dass wir uns jeden Tag daran erinnern, Herr, von deiner Liebe. E oramos para que possamos lembrar disso todos os Im dias, do teu Namen amor. Jesu beten wir. Em nome de Jesus nós oramos. Amen. Amém.